Dear mantan linjangan gua. Sekarang elu resmi jadian dengan teman dekat gua. Yah, teman yang dulu dia sara, gua inilah yang mengijakannya. Kesal gua sama dia. Empuknya pengen gua gaca, tapi entar dia ngadu ke sekta. Sara gua. Pening gua menjingak lu berdua ini. Ada juga lu entar gua dempangin. Linjangan macam apa lu? Sekarang gua diwikan gak ada riwang. Huh, dasar ula palak dua. By anak Pakja yang besar di Sekaja.